Tangghâl bârâmpa? Proyekan. Anu, sini, sini, sini. Yâ, Rebbhuwâ, mon sabbhân, anu. Iyâ, Rebbhuwâ. Bân serius, Pak Bu. Billahi serius, yâ, Pak Bu. Panèka bhâkalèpon. Mon panèka bhâkalèpon. Sèrèna sapa? Riko, Riko dia. Sèrèna lakèna. Ngghi, ngghi, Pak. Ayo, ayo. Bâ'na sèrèna lakèna. Nah, cek lah, ta' anu, ta' konsen. Mon. Yuk. Gundal. Ya, ya, ya. Ayo, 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 silakan. Mon panèka, ka'emma. Pacarèpon. Sè ghântheng lakè kaulâ sayang. Rèng sè ghântheng lakè kaulâ sayang. Sèrèna lakèna sapa? Riko, Pak. Riko, Riko. Atalia. Ma'atalaikum. Atalia. Ma'atalaikum. Atalia. Ma'atalaikum. Iyâ, arèya padâ terro ka, iyâ, padâ terro ka. Apa nyamana? Anjani Lumut. Anjani Lumut. Andi, Andi Lumut. Andi. Jadi, ta' beri anu, apa? Figur-figur Anjani Lumut tuh, ini. Jadi ada orangnya, ya? Rasa apa, Pak? Nama, Pak? Iya, nyaman. Andi. Andi. Andi, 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 Andi. Andi, Andi, Andi Lumut. Andi, Andi Lumut. Ya, Andi Lumut, Pak, ya. Nyaman lagi, kan, ya? Iya. Ada kelenting merah, ada kelenting ungu. Kelenting. Kelenting. Ya, apa? Kelenting. Iya, ada merah. Iya, ada bunga. Waduh, banyak bunga, no. Ya, coba. Dek Mas Kelenting Bunga. Dek Mas Kelenting Bunga. Kak Ginto, Kak Abu. Kaulâ ngèdhing kabhâr, Dek Mas. Ca'na è dhisa Dadapan. Ca'na dhisa Dadapan. Iyâ. Dadapan. Nèko buru lalakè'. Bâdâ lalakè' cè' ghântheng. Iyâ. Ngèdhing kabhâr. Ngèdhing kabhâr. Iyâ. Bocor nanti dulu, padâ dhisa. Kaulâ ngèdhing kabhâr, ca'na neng è dhisa Dadapan nèko bâdâ lalakè' cè' ghântengnga. Kaulâ, Pak. Ya, kaulâ sami, Pak. Enjâ', kaulâ, Pak. Kaulâ ngèdhing kabhâr. Alè'na, alè'na, ya. Coba. Dek Mas Kelenting, napa? Bungo. Bungo. Napa, Kak Bu? Kaulâ ngèdhing kabhâr, Dek Mas. Ca'na dhisa Dadapan bâdâ orèng lalakè' sè ghântheng, Dek Mas. Pasèra asmaèpon, Kak Bu? Pasèra asmaèpon, Kak Bu? Kak Mas. Andi, Andi Lumut. Andi Lumut, Dek Mas. Hah? Kaulâ ngèdhing kabhâr jhughân, pajhât ghântheng, Kak Bu. Kaulâ la. Iyâ, la. Iyâ, iyâ. Ngèdhing kabhâr jhughân. Kaulâ ngèdhing kabhâr jhughân, Kak Bu. Pajhât ghântheng ca'èpon. Pajhât ghântheng ca'èpon, Kak Bu. Bârâmma'a kaulâ mon ta' tekka'. Bârâmma'a kaulâ ta', kaulâ ta' tekka'a, mon ta' tekka'a. Kaulâ mon ta' tekka'a. Kaulâ ta' tekka'a. Mon ta' tekka'a. Mon ta' tekka'a, Dek Mas. Ya. Ampon, Kak Bu, jhâ' patè pèkkèrè. Ampon, Kak Bu, jhâ' patè pèkkèrè. Jhâ' pèkkèran apa, majâ' ghâllu, Dek Mas, ngalèn bakso. Ya. Ta' pèkkèran apa, Dek Mas? Ta' pèkkèran apa, Dek Mas? Jhâ' ghâllu. Jhâ' ghâllu, Dek Mas. Mas Andi, Andi Lumut. Kak Mas Andi Lumut. Panèka. Andi Merah. Kak Mas. Kak Mas. Tolong anak jhâ' sampè' ke. Mon. Ya, lah, iyalah, coba lagi. Mon panèka, Kak Mas, pacarèpon Kak Mas, Kak Antuan, Kak Mas. Kak Antuan. Kak Antuan, Kak Mas. Rèng sè ghântheng lakè kaulâ sayang. Cè' ghânthengnga Kak Mas, ghântheng. Na, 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 na. Ulang, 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 ulang. Tidak ada ulang-ulang. Bâh, nèka anu, Rat. Napa? Nèka kosan nèka. Iya. Kan pon marè kan, tadi itu tadi kosan. Hah? Marè kok tadi kosan. Upload pon, tadi kosan. Bukan, anu. Pabudhâ lalakè' ini, pabudhâ. Pabudhâ lalakè', iya. Lalakè' nama ada di mana? Mana Riko? Nah, oh, mari, kok kosan, kosan, mari. Ya udah. Ayo, lalakè' Nadia. Nèka, Riko. Riko. Iya. Mon sè, anu, sè pènter abhânta, ya, Rat? Hah? Sè pènter abhânta, lu? Sapa? Dandi. Dandi, halo, Dandi. Kak Mas neng sè ghântheng. Kok rasa panjhennengngan sè andi-andi Kak Mas. Ya. Celana kaulâ kadhi napa? Ya benar, Pak Kuntando. Pada versi kedua. Iya, tanya versi kedua, Pak Kuntando. Ya. Kak Mas neng sè. Ada pakaian tisha atau Panjhennengngan rèng kaulâ. Ka' Mas, rèng sè ghântheng. Èngghi, Dek Mas. Bâdâ napa, Dek Mas? Kok lerressa sampèyan, Ka' Mas? Sè anyama Andè Lumut, Ka' Mas. Pajhât teppa', Dek Mas. Bulâ sè anyama Andè Lumut. Ma' pastè ka' onèng dâ' ka nyamana bulâ, Dek Mas. Èngghi. Èngghi. Èngghi, Ka' Mas. Ca'èpon kabhâr. Ca'èpon kabhâr. Andè Lumut dâri Dadapan. Andè Lumut dâri Dadapan, Ka' Mas. Lerres, Dek Mas. Torèna, Ka' Mas. Torèna, Ka' Mas. Angghep bâgi dân kaulâ, Ka' Mas. Angghep bâgi dân kaulâ, Ka' Mas. Saporana sabellunna bulâ dâ' ka dhika, Dek Mas. Bânnè bulâ ta' cinta dâ' ka dhika. Torèna, Ka' Mas. Dhu, Ka' Mas. Dhu, Ka' Mas. Ampon, Dek Mas. Carè orèng lakè' laèn. Bânnya' orèng lakè' laèn è lowar. Iyâ. Ampon, ampon. Torèna, Ka' Mas. Ampon, Dek Mas. Nyarè orèng lakè' laèn. Iyâ, Mas. Mon. Iyâ. Mon panèka, Ka' Mas, pacarèpon, Ka' Mas. Apa sè pacar? Jhâ' bulâ bânnè pacar dhika, Mas. Rèng sè ghântheng pacar kaulâ. Rèng sè ghântheng pacar kaulâ sayang. Torèna, Ka' Mas. Saporana, Dek Mas. Torèna. Mon arèna. Ampon, ta' kèra kok Ka' Mas. Iyâ. Napa iyâ, Dek Mas? Ghellâ' bungo. Sapa nyamana dhika? Ghellâ' bungo, Ka' Mas. Ghellâ' bungo. Ana' iyâ dhika, Dek Mas? Dân kaulâ cinta ka dâ' panjhennengngan, Ka' Mas. Ta' cinta dâ' ka bulâ, Dek Mas. Duh, duh. Ghântengnga, Ka' Mas. Ampon, yâ, nyarè. Mas. Mon panèka bhâkal èpon panjhennengngan, Ka' Mas. Atalèya ma' atalèkong. Èsandherra' ma' locot bhâi. Bhâi. Nyarè rèng lakè' laèn. Ta' korangan rèng lakè' laèn. Mon arèna ampon malem, ta' kèra lagghu polè sè ghântheng. Torèna, Kak. Torèna, Kak Mas. Adi, anu, adi, anu, kèya. Atèna ma' ampon senneng. Ta' kèra ghu-ragu polè ghântheng. Yo, mon arèna ampon malem. Mon sèrèna, ma' sèrè konèng. Apa ya? Thank you, thank you. Ayo. Iyâ la bânnè mon rèng posang, mon sèrèna kaulâ ta' onèng. Masa' nyomowa. Yo. Mon sèrèna. Ya, sip, yo. Yo. Mon sèrèna. Masa' nyomowa. Masa' nyomowa. Ka bâbâ. Ya, gila. Iya, boleh. Mon sèrèna. Masa' nyomowa. Lamun nyomo ka Mas. Masa' rajâ. Masa' rajâ. Ka Mas. Ka Mas. Enten, Dek Mas, bulâ ta' terro, Dek, katèka. Enten. Enten, Dek Mas. Kaulâ cè' terrona ka sampèyan, Ka' Mas. Parcoma jhâ' terro dâ' ka bulâ. Kelinting kuning tor jhughân kelinting biru. Asabâb, Dek Mas, dhika nèko sè dhâdhu ampon rè-karèna yuyu kangkang, Dek Mas. Tek, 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 monyèna bukong. Iyâ, iyâ, iyâ. Aduh, cok, ayo, ayo. Bareng gua, Pak. Iyâ, iyâ. Ayo, iyâ, jalan lagi. Mon sèrè maksa nyomo, lamon nyomo tanto narajâ. Mon nyarè maksa nyomo, lamon nemmo maksa rajâ. Dek Mas. Parcoma dhika bulâ. Asarèya dhika sèttong, ma' dhika sèttong. Punten, Dek Mas. Bulâ kan ngoca', Dek Mas, dhika terro dâ' ka bulâ. Tapè bulâ ta' andi' parasaan cinta dâ' ka dhika. Kaulâ pon terro ka sampèyan, Ka' Mas. Wah, polè ghun coma nangès aèng mata. Apa la kata pepatah? Aèng mata dârâ, sih. Ada ambu lah? Hah? Berapa sih, ya? Main belajar ya? Demikian, tidak lupa untuk latihan, proses latihan untuk hari ini. Kita jumpa lagi di lain waktu, di lain kesempatan. Sebelum kita berpisah, di bawah ini ada tombol subscribe, silakan dipencet tombolnya, aktifkan loncengnya, serta share ke teman-teman kalian jika video ini menghibur. Sekian dulu dari kami, Rukun Family Official. Ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.